くっちゃん観光協会のエリカです。お子様と一緒にご旅行する際に、お子様はお子様で楽しめるアクティビティはないのかなって思うこともあるかと思います。今回はそんなご要望にお答えしたアクティビティをご紹介していきます。ご紹介するのはエドベンチャーキッズキャンプです。ニセコの大自然の中で英語で学ぶアウトドアキッズキャンプになります。北海道の大自然と英語を体験できる、まさにニセコを象徴するようなアクティビティになっています。 MNK さんが運営するキャンプで、場所はオーチャードニセコになります。 MNK さんの宿泊施設にご宿泊するとお得なプランもありますので、オーチャードニセコのルームツアーもぜひ見てみてください。夏や秋もキャンププログラムあるんですけれども、今日はウィンターキッズプログラムをご紹介したいと思います。ウィンターキャンププログラムとして、3日間のキッズキャンプ&スキーレッスンや1日キッズキャンプ&スキーレッスンがあります。その中でスキーレッスン以外に雪と楽しむアクティビティがたくさん用意されていて、スノーボードを作ったり、スノーシューをしたり、鎌倉なんかも作ったりします。また半日プログラムもランチ付きですし、1日プログラムもあります。ランチはもちろんアレルギーなど確認してくれますし、子ども同士やコーチとワイワイ楽しくランチをすることができます。北海道に来たからこそ、大自然の中でお子さんに楽しんでほしいと思う保護者様も多いかと思います。またその中でも英語キャンプもせっかくならいいですよね。外国人が多いと言われるニセコならではの本物の英語キャンプです。隣にいるのがカウンセラーのシャノなんですけれども、他にもジャックという方がいまして、教育のプロなので安心してお子様を預けられると思います。せっかくなのでいくつか質問をしていきたいと思います。What do you think about the adventure program?I love the adventure program. I think it's really great. I think it's a really unique way for the kids to explore and learn in the snow. So, instead of just skiing all day or snowboarding all day, they actually get a chance to play in the snow, even build with snow. And yeah, it's really great to watch that as part of the program. Okay. And what do you think is the best activity in the adventure camp? For me, there's so many. But my favorite one will have to be snowshoeing. I love putting the big snowshoes on, watching the kids walk in them for the first time, taking them through the forest. We get a lot of kids from big cities like Tokyo and Osaka, and it's so nice being able to go out in nature with them and it be completely quiet. They're away from busy cities, they're away from cars, and just be out in nature. So yeah, I love the snowshoes. Okay. Yeah, thank you for answering the questions. Okay, great, perfect. サマーキャンプやオータムキャンプもありますので、ぜひニセコエリアにご家族でお越しになる際はエドベンチャーニセコをご利用ください。概要欄にエドベンチャーのリンク貼っておきますので、ぜひチェックしてみてください。ニセコリゾートステイチャンネルをご覧いただきありがとうございます。チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。